Sonke sihamba sikhangela, sikhangela, siya siyozondlala, ngoba uThixo uyasibiza uthi izani kum nonke. Akakhethi, akakhethi. Asuke umntu yena ajonge athi uyabona lo tata, hayi no. Kokheli. Uyena. Yena mntu lo. Uyena. Kanti yena amehlo akhe abona umphandle. Akakaboni into ngaphakathi. Lo Thixo usibiza asakhangele kakuhle, athi nakubiza abe akukhangele futhi asakwazi. Bawo uArchbishop. Hayi Kokheli. Namhlanje ndinayo into, ndiyaziva ukuthi hayi ndifikile apha ekhaya. Ndifikile apha ekhaya ene xa ndisendaweni ndiziva ukuthi ndonwabe kakhulu. Andibi nayo nento evumayo ukuthi ndingake ndithethe kakuhle. Kodwa yizani kum nina nonke enibulalekayo enisindwa yimithwalo, ndinika ukuphumla. Ndifuna ukuthi bathandekayo, sisonke sinayo imithwalo, siyasindwa, kodwa mnye umntu, mnye umntu onokuthi sibeke kuye imithwalo yethu. Amen. Azasinika ukuphumla. Ndizawubuya tata. Ndizawubuya futhi ngemini endibuya ngayo ndizawube ndibuya ndizotsho ukuthi uThixo usemhle. Ngoba ingxaki yam kungaze kube khona into engathi ndithi andikwazi ndivele ndihluleke kwakuthetha. Ikhona le nto esolindihlupha. Ukuthetha oku ndiyabambeka. Ndifuna ukuthetha kodwa ndiyabambeka. Ndiyabambeka. Kodwa akukho nto erongo kuni. Akukho nto erongo. Ndixakwe kukunithanda. Ndixakwe kukunithanda. Asizugqibelisa ukubonana namhlanje. uThixo uzayenza indlela yokuthi siphinde sizofika. Futhi sizawufika si-right.